Tayon ikan biyag deti surat nga napili nga maibasa ken mga balakadan nga gapu ken ni Maya iti bangged Abra. Sagudahin nga ti surat ni Maya. Dear Cousin, sagbay man ti amin ket kablawang kay tinimbag nga orasyon ti tanem RC Studio kastamet ti nakablaawak ng iti padak nga dumdum nga kinagbibuya. Iti daytoy nga nalatak nga programa yo iti Facebook. Sibud idi na amwak dati fan page yo. Awanin tiliwat ko nga agbuya kadagiti programa yo nang nangruna kadati letter reading programs yo ken ni Dadim. Pudno ang makaliwliwa ken pakapidutan ti adal dagiti nadumadu mga pakasaritaan ngayon kay ibasbasa ken ikan biyag. Ket gabuta addaan nak iti problema iti agdama naawis metirik na kasinyong nga umay mangibinglain deti pakasaritaan ti parikot ko tasapi ko tamaikandak to iti balakad. Ilingid daklatan itinagan Amaya. Agtawenak iti 20 ket siyam kasinyong addaan asawa ang imiti agdama ket jak mailadawan no anya ti sitwasyon mi kasasaad mi nga agasawa. Ket daytoy ti indak maniburay ininutin nga ibinsa-binsa kada kayo. Tabareng no malawlawagan ti panunot yo. Tamalawlawagan yung tumit ti panunot ko. Ngamin kasinyong ni Delio nga asawak ket saan nga isot inarapaap ko nga agbalin nga asawak ken katakta ko nay ko iti biyag. Kasti ko nakasinyong saan nga ni Delio ti kayat ko idi nga agbalin nga katakta ko nay ko iti biyag. Tanabayag wenno manu atawen nga kaayan ayat ko ti kasinsin na nga ububing nga ni Richard. Ni Richard nga kinaeskwelaak sibud high school. Nga idi nag-college ket gaputa crush ko idi ket sinursurot ko idi nagkolehiyo no anyat kurso ngayon nala na idi nangala iti business related course isumet ti enroll ko idi. Ti agar-arem kanyak idi kasinyong ket ti kasinsin na ngayon inauna kada kami nga ni Delio. Angem jakamo ta saan ko nga kursonada ni Delio. Saan nga isot tipo ka lalaki. Ngamin ni Delio ket saan nga agbasbasa idi nagkatorpos iti high school nagsardingan nga nagbasa. Ket ison ti timulong kadagiti dadakkel na nga nagtalon kadagiti talon da. Crush ko ni Richard gaputa nataer sa alangan dayjay na porma nagpigsa ti sex appeal na. Sa padakmot nga na po daw. Idinto nga ni Delio nga kasinsin na nga ada pagkakaingasan da nagkasinsin da nga ron. Ang MC-bod idi nagtrabaho iti talon, nagbaliw ti langana, nagalisto nga limakay. Nagalisto nga ngimisit ti kudil na. Ang na anos nagaget ni Delio kasinyong kadot may bagbaga nga apay mat nga saan mo kayat ni Manong Delio kasinsin? Ha? Dona? Ay na, nagagat ken na anos ni Manong Delio. Nagwapo pa nga ta. Isulang kami ta ngimisit si pudi edi nagtaltalo nun. Isupay Ket ni agar-arim gayam ken ka. Angim di mo kadi kayat? Diyak karon maawatan ti riknak kasinsin Dona. Ngamin ket ni pelaeng Richard ti ay na ni pela Richard ti crush mo idi pa lang high school tayo aging kaita iso ka di pelat ara pa apem ket saan na kan samit nga panpansinen kasinsin
mapansin naktulat ta kasinsin dona. Ket napintasak met. Imposible nga di nakto mapansin no aglalo no anya. Aglalo no syakton kag papansin ken kuana. Ay na kasinsin Maya. Di mo ibaga nga si kapayan nga babae nga mismo ti umasinig ken kuana agpapansin ken ni Richard. Aw met ti dakes na kasinsin dona. Uso met ti kastaitan. Nga ti babae ti ag first move. Ti babae ti agipakita ti motibo iti lalaki. Lalo no di na mauri ti lalaki. Sa bagay, adda ka talaga kakastan. Kasta nga rod tinaramid ko kasin yung inaramid ko't amin tapno mapansin nak ni Richard. Aging nga nagbalay giyak. Kat nagbalin kami nga agayan ayat. Idita graduating kami nga agpadpada iti kolehyo. O di met ko nakyang kakasinsin dona. O napansin nakmet laing ni Richard. Ket ita agayan ayat kami. Pudno ti kunam kasinsin Maya. Angem no di ka pa nagaramid iti motibo. Baka saan pa nga da kayo kumati nagkagasat kini Richard. Isupay Iso nga ita nga panawen kasinsin no adda kursunada malalaki no di mo mauri nga agdaton king ka. Sikan anti ag first move. Saan ka di? Alaman nga ron. Kastanto ti aramidek no adanto ti matipuak nga lalaki kasinsin. Jack ilibak kasin yung saan kami pa nga nagturpos ken ni Richard na ipaay kon ti amin ko ti kinabirhen ko ken kuana. Gabuta talaga nga ipatpatig ko isuna. Kaya iso nga talagan ti narapaap ko nga agbalin to nga katakta ko naynay ko iti biyag. Ang imbayat iti relasyon mi panagnobyo mi ken ni Richard adumet adeng iti panubok nga dagiti panubok nga nalasatan mi aglalo ka dagiti third party ta saan man nga maliklikan nga adulata dagkursonada ken ni Richard o reno amudan nga addan kaayat-ayat adda akon nga kayan ayat na adulata mat dagiti mangsulsulisog kadaklunek nga adun nga daras nga nasulisog ni Richard. No manen maduktalak nga da sa baling nga ide-date na. Nasakit tinakim ko. Agim no api nga jak maisina-sina isuna. Ta no maduktalak dumawat mo ti di pamakawan. Siyakmet ni Martir pakawanik met. Nga po tayo ipatpatig ko nga ron. Ikarik nga jak to ulitin na yan. Maya, pakawalin na kuma. Nasulisog aklaeng. Kit amumet sipod idi. Adon dagiti agraem kanya. No apeng amin nga amuda lang rudin nga adda akon nga kayan ayat mo Richard. Di da ka pala liklikan, di da ka pala sardingan dagiti nga babae. Supay Ala, ikarik keng karamidig ti amin tapno maliklikag dagiti nga sulisog Maya. Agyamanak ta pinakawanak. Agyamanak. No manendilawen nak ti kasinsin ko. No apay ka no nga kastoy laengen. Kasi laengen ti kinamartir ko. Diyan nga rin mo kasinsin. Ingarik idi ko idi bagi. Nga no maminsan pa nga maduktalak nga. Nga liputan nagkat isina ko. Agim. Jakbet maaramid. Kat adamat laking kadeta akasinsin Maya. Aramidem ngamin Saan mo panunutin? Nga agsardeng tilubong mo no agsina kayon ken ni Richard. Kayat mo nga ron nakastalata ka na yun tiraramidin na king ka. Luklukwen na kalatan. Paspasakitan na kalatan. Kasinsin Maya. Nang namnamak idi nga agbaliw tupay ni Richard. Aglalo no agsimpa kamin ton. No agkalay sa kamin ton. Ken no addan ton bukod mi a pamilya. Bareng no saan ton nga babaero. Bareng no saan nak to naliputan kunak kasin yung
Ngem no kaanupay nga nasurok 5 nga tawenen ti relasyon mi kini Richard. Idi addan natalged a trabaho mi ngagpadpada nga kurang nalaingen dati ijaya na kanya kun ti panagkalay sami. Taagden na kami nakasagasawa, mangrugi kami na mangbukel ti bukod mi a pamilya. Angem nakigtutaklat ta idin kasin yung idi baga na nga pasensya kan mayang. Nasken nga pakasarak ni Jasmine. Anya? Apay met? Richard, saan ka nga mangrabrabak iti kasta? Pinakawan kami tin. Wen, kunam nga maudi daytan. Ang imapay. Api nga iso ti pakasaram imbes ka mga siyak nga nabayagin kayan ayat mo, Richard. Gapo ka di deson ti patpatig mo. Saan, Maya? Sikat ti patpatig ko. Ni mapay nga rod nga iso ti kasar mo, Richard. Gapo ta. Agdadagsenin ni Jasmine. Agad ka po tamasikog. Isundi pa kasaram. Nasking pakasarak. Tamabuti nga kiti pamilya na. Nagpangta dagiti kakabsat na nga lalaki kas tamat ng dagiti ulitig na nga adadakas na mapasamak kanyak ng baybayag ni Jasmine. Kasanuwag nga ron, Richard. Kasanuwag pa nga ron dito. Pag-aasip ko ma, saan nga iso di kasar mo? No dikit shucks. Sige, ikarik nga ipalubos ko nga sa rungkaram ti anak yo. Saan ko ihimot king ka ti anak yo? Basta siyang di ka laisam, Richard. Pakawanin na. Ang nakaikideng ako, Maya. Saan? Richard, saan? Richard, nagsubli ka. Richard! Richard! Alaos tunan kasinsin, Maya. Inta nagawid na ngaminin. Kunakmat king ka nga saan tan nga dumaray iti kasar na Richard kini Jasmine. Kasinsin. Api. Api nga gasto iti nagbanagat. Api nga min nga may tapela dito nakidaray. Kitamom nga nasakit king ka. Magnamnamag ngamin nga. Agbaliw di padulot ni Richard na makita na. Angim saan nga napasamak na ita. No di nakaingkas kaso, di nakita na ka. Ngakas na di nakapay nakita. Dahita nga rin tinasakit. Napaset na kasinsin. Kaslawan lang kay kuha na di naglabasan mi. Agawid tan ni. Nakababain ka na kiti makakita king ka. Kasinsin, ag-move on ka kuman. Kasna siya kaya tagbiag nawa ni Richard, kasinsin. Kayam dayta, kasinsin. Ada kami la dito nga mga ayat king ka. Ada kami kinitatang. Tulungan da ka. Kitulungan kumamit ti bagim. Awanin ti maramitam kasinsin tanalpasan ti amin. Awatem kuman ti kinapudno nga saan nga da kayo ti agkagasat kini Richard. Kasinsin, agawid ta kuman. Ulila ak ademang kasinyong da kami taluag kakabsat na waras-waras kami. Ket siyak
siya tinakipagnaed kada kasinsindona nga kasinsin ko iti ina. Kabsat day dinanang ko ni Uncle Timing at atang ni Donna. Kat sipod idinaulila kami ni Uncle Timing kini kasinsindonan tinagbalin nga pamilya. Ni Uncle Timing isot nagbalinen nga may kadwa nga amak. Kadidi panawen ngagsagsagabaak kini ayat. Isu dati nangan andingay kanyak. Ngemurean niya tiniraramid na kat nagrigat ko nga mailiw-liwag ti amin. Kasla saan to pulos nga aglaing ti sugat kay paay kanyak ni Richard. Gat uray no sang kaibaga ni kasinsindona nga adupay dita ti lalaki nga mas deserving kanyak. Siguro ket jak pa nga ammo when jak saan pa nga nagsabat ti dalan mi ti lalaki nga naikari kanyak. Awan na pulos ti denggek kadagit ang ipagbagata. Tanilaeng Richard ti adda iti panunot kin pusok. Uri no adda digiti agarem kanyak. Tsak pulos mapanunot. Nga may isa kadakwada ti agbalin nga kasukat ni Richard iti puso, iti biyag ko. Kasinsin, bumangon ka, ada sa nga ilim. Ha? Sino kasinsin? Ada ni Manong Delio. Ni Manong Delio manen? Uwen. Alakit, ingkasa nga ilin ingkasa nguen ta kasaritam. Kababay met king kuana kit. Nakasasayat kada tayo. Kanain pa yung iti sagot keng ka. Umay agipadigo. Mabit laing nga rod ta. Agsukatak. Agbraak laing. Sige. Inakarod jay kusinan. Yung kantola ta sang ilyan ni Manong Delio. Kasinsin. Sige kasinsin. Naimbagarabi, Maya. Naimbagarabi met Manong Delio. Sige, agtugaw ka pa. Delio ko nang kadilatan. Ha? Nakababayin met no Delio ko naklatan nga pirngasan kalatan kat inauna ka nga ngimsyak. Manong Delio. Sa bagay. Angim mabalin ka din nga Delio tulaengen tiawag mo kanyak. Into no. Into no anya Manong. Into no agasawatan. Kung kulak laeng. Get ko lang nga makita nga agisem ka. Agyaman ak Manong Delio. Nabayag nga minin nga saan ka kanong misem ko na ni kasinsin mo nga doon Ha? Amomit siguro tinapasamak, Manong. Uwen nga rod. Daksang gasat kasi tinapasamak. Jak manamo ka dahil nga kasinsin ko nga ni Richard. Tana. Dati pagsasao nga anataganan. Nakaala na nga ro din. Iti gold. Inibatan na pelang. Kit pimidot iti landok. Gold. Taapay Manong Delio. Iyarig na kadi iti gold. Ay, uwin Kat dahil nga Jasmine nga nagisukatan na keng ka. Kaslalandok laeng. Agyaman ak Manong Delio. Tiki nagpaiswan na Maya. Sipo di dinaamuak dahil nga napasamak. Maluksawak launay kini kasinsin ko. Nga putamok nga sinaktan na ka. Amumet nga jacket nga
masaksaktan ka, Maya. Manong, tapno ibagaking ka, Maya. Saan pa nga nagbaliw ti Riknak? Ha? Uray, idi amukon nga, da kayon ka ni kasinsin ko. Saan na pulos nga nagbaliw ti Riknak king ka? Ipatpatag ka pa'y laeng, aging gaita, Maya. Manong Delio. Saan ka matkidi nga puraen? Ang ikanak ko maitinamnamak, itatadan asawa ni Richard. Bareng adan namnamak iti pusom. Bareng sakmet ti ayatem, Maya. Ikanak ko maitigundaway ko ngamang panunot iti nga banag, Manong Delio. Wan. Awan ti danag, awan ti problema. Nunasken ngayon aldawag ti umay dito, itapno no, ipaniknik ko king ka, itinapod no nga panagayat ko, aramidek. Katulungan ka nga makalipat, Maya. Amok nga ginggayta, kat nasakit para king ka. Ano man pa'y, saan na ka masursuro nga ayatin? Nakasagana nga guray. Nakasagana nga tumulong king ka. Tapno may bawing mo ti panagayat mo, iti sa bali. Kat sabi ko tasyak to, ti pakaibawingan na day tarik na, Maya. Kasti ko nakmanong, panunutek pa nga muna. Amok nga naanos kin nagagit ka. Awan ti sa pulik ken kan manong. Ang imsaan nga siyak ni Richard. Tagduma kami nga kasinsin. No payag kadara kami. Ang makita mo ti nagdumaan mi, saan ka di? Alam manong, agi na naak nga rod, kinagyaman na, di panang sarungkar mo kanya. O, awan ti anyaman na. Agit, kahit kulat makatulong, kahit sabi ko mata, nailiw-liwag mo basit, datang sagsagabaam. Uwen manong, ulitek, agyaman na. Kaday di nga kanito kasin yung katkas lang naamiris ko, nga awan ti mapasamak kanyak, awan ti maganab ko, nukas tuyak tulaeng yun nga, ang agnanayon nga sangsangitak, ti lalaki nga ipatpateg ko, angim sa bali meten, sa bali ti inkasar na, sa bali ti inkalaysa na. Nasa anak to nga makamove on iti biyag ko, noon intulaeng Richard, ti adday ti panunot ko. Masapol nga pagbalinek abisi ti bagik. Masapol nga ibawing ko ti Riknak iti sa bali. Banag nga kinanunungan ti kasinsin ko ken ni Uncle Timing. Ay git nasayaad deta balasang ko. Ay nasayaad mo ni Delyaw. Nagagat na anos ammo dito'y barangay tayo. Tiki nagagat kin kinaanos na. Ano no apin nga di pa nagasawa. Tagayam si katir urayan na. Tagayam si kalatamot ti ipatpatig na. Wen nga rod kasinsin, Maya. Go, kasinsin. Aklune mo ni Manong Delio. Sigurado nga di kanto agbabawi. Adda ki di nga agbabawin to ani Richard. Ken naragrag saktak kanto iti sidong ni Manong Delio ng kadayjeng Richard nga babaero. At least kini Manong Delio ure no kasinsin ni Richard, ure no agkadaradangim saan da agpada nga babaero. Imbag kiti da nailisik ka kini Richard. Amang nun talaga nga ni Manong Delio ti kagasat mo. Iso nga go kasinsin. Donna? Go, aklone mo ni Manong Delio. Sagbay nga maladaw ti amin, tapno alis to kang makamove on. Go! Naalukoy da nga rod ti Riknak kasin yung ken maysa talaga nga kayat kumeten ti makamove on. Nabareng no matulungan na no aklunek ni Manong Delio. Nasaan lang nga aklunek. Saan lang nga agbaling nga kaayan-ayat ko.
No dikit isundi agbalin nga katakta ko nay ko iti bihag. Ha? Talaga? Maya? Wen, manong Delio gayam. Yes! Yes! Oh, karuba! Kaayat-ayat ko ni Maya sa wakas! Uy, makatagarin ka, Delio. Kababain ka digit karuba. Naragsakak laeng, Maya. Yaman na, mabaling ka ding agkak na gini bibig mo. Sige. Yaman na, karuba! Kaayat-ayat ko ni Maya! Yes! Saan nga nagbayag, nagtulagan minti kalay sami kasinyong talagang naanos, nagaget, nasingpet, naalaga, nasagot ni Delio. Angim jak mo, jak maawatan tiriknak. Api kaslak jak sigurado no ayat deti marikriknak keng kuanan. Taadalat ta dagiti gundaway nga no malagip ko ni Richard. Agsaangitak iti suli. Agarubos talatan dagiti luwak. Aglalo no malagip ko dagiti nararagsak nga lagip mi. Malagip ko dagiti nararagsak nga kanito nga agkadwa kami. Kadagasang sangit ang tulatan. Aganug-ugak. Tunggal malagip ko. Dagiti arapaap mi. Arapaap ko nga agbalinto nga isut ama dagiti anak ko. Agbalin nga katakta ko na inay ko iti panagbakit ko. Ang imita sa bali natin. Sa maligayam ti katagta ko na inay-naitan. At dadagiti gundaway nga jak mailingid. Dahit nga riknak iti asa, iti kaayan-ayat ko nga ni Delio. Aging kakati itak at pampanunutin pala ni Richard. Delio? Saan mo nga mailibak kanya, Maya? Malasin iti mata nga nagsangsangit ka. Ken ada nakitak nga ladawan yo kini Delio nga. Nakasave dita cellphone mo. Nataljapak iti na minsan. Nga buyabuyaen. Pasensya kan, Delio. Maawatan ka. Saan mo't nga kaskarina nga malipatam ti kasinsin ko. Alas ti ko nak, inot nga tulungan ka nga malipatam isuna. Iso nga dawdawat ko nga dati pa nagkalaysata, iti mapita panahon. Alaliston ton nga malipatam isuna. Dahit amit ti pampanunutek. Sapay ko ma, Delio. Sapay ko ma, malipatak to ni Richard. Sapay ko ma. At dakla dito nga magtulong keng ka, Maya. Naangay nga rod, ti kasarmi ni Delio kasin yung naragsakak mo awanin ti sapulik pay ni Delio kasin yung awanin ti sapulin pay ti mesa nga babae iti kasking kuana. Kumbaga, perfect na sana. Aglalo no, ti sapsapulin iti mesa nga lalaki ket tinaanos, nagaget, nasingpet, nadayaw, nasalukag. Amin yan. Aging may salaeng ti saan nga perfect yan kuana. Saan nga iso ni Richard. No peda pagkakaingasan da, gaputag kasinsinda nga rod.
Ngem saan nga iso ni Richard? Ngem nang namnamak idi kasin nyo nga bayat to iti panagden nami akasagasawa kini Delio agbaliw to ti amin. Malipatak to ni Richard ket ipatig kun tumitlaeng ni Delio. Nagbali na garod nga asawa para kini Delio sa anak nga pinagtrabaho ta. Kaya't na, siya klatan iti makamu iti balay, siya trabaho ka iti trabaho iti unig ti balay. Bayat nga, agplan-plano kami ang agaramid kami, bayat nga ipatpadas mi agaramid iti anak mi. Ada madakkel nga urnong ni Delio, sakit nagagat nga mapanagtalon, bukod na ti daga nga taltalunen na. Sapay ato digiti tarakin na nga dingwen. Kumbaga, maitad amin kanyak ni Delio, amin ang kasapulak, amin nga kidaweg. Ang ada sapsapulik nga awan kinkwana. Ada akon, bakit? Ada akon, Maya. Oh. Oh. Ni Aina, saan ka kumapela nga simsimrek nga dagos, lakay? Ha? Apay, nakapitpitak ta sakam ni. Nagbugo ka ko pa ngayon muna Ay, pasensya kan. Nasanay kami nga kastoy. Bayam ta dalo sakto damdama. Saanin sakto latan. Yung kagidagdigusen. Ta ada aramidig damdamaking ka. Ha? Ha? Anya? Basta. Sige. Mayatak data. Mayatak man data ng igak. At dagayap aramidig madamdama kanya. Sige, nangarod agdigusen. Bakit? Hindi makadigos ni Richard. Oh, aguri ka. Ha? Nakadigos ako ni. Mabit laeng. Apay. Di amok mo numailiw ka kanyak. Di amok na daramidim kanyak. Uwin, aguri ka pelang Oh. Apay nga bimangon ka. Papanam. Mabit laeng. Agida ka laeng. Apay di tanil kater. Ikukwang ka man. Nagatidog digit ikukuti sakam. Ha? Sa konti sarunod kita kukuta imam ni. Nagdigos kang agpaisong madamot dagadaga na pilaeng. Narigat nga ikatin ngamin dayta. Tingin talaga kasta digitan. Agtaltalo ng karod. Iso nga di maliklikan nga may kanti daga digit kukuk. Iso nga rod ngimnaskan nga ikatin tatap no nadaldalos metla kitaan. Ay, sige. Makaamo ka bakit? Kalpasan na. Mabalintan to nga glabing-labing. Mabalintan kong nga garamid itubing. Uwin ka din. Ang ilipas ko pala dayto eh. Iso nga saan kagkutkuti. Ta ikukwang ka, lakay. Wow. Ni. Hindi ka masama ti Q-tex na. Saan nga Q-tex dayta? Anya nga ron? Iti natural nga anana dayta. Kaping nga kasto nga nakadaldalos dagiti kukuk. Bakit? Katamumot ngagtaltalo na. Uray pa'y Kaya't ko nga nadalos kanayon nga makitkitak dagita kukum. Sige. Iso nga nung uri na nunasken nga ikukuwang ka nga kanayon. Aramide. Tapno kanayon met nga nadalos dagita kukum lakay. Sige bakit? Makaamu ka. Papanam lakay. Nakmanta karuba ni parang Marlon. Taapay. Nakman agpapukis king kuana. Amo na ti agpukis isot pagpapapukisak no ko. Medyo atidug di kiti buko ni. Ha? Ay, saan ka na tagpapapukisen? Ha? Apay mat. Makatiman. Burangin nga orti buko ni. Naalala sakit kitan kababayin mat king ka. Kababain mo't ka, napintas ti asawa, sakit kastoy ti langak, burangan. Saan ka? Oo. Saan ka nga agkuti-kuti tasagay sayik, brasyak na ti buhok mo. Mayat ti buhok mo na maornos lakit di. Anya ti kahit mo kasawin.
Saan ka na tagpapapukisen? Ken may met kumapay nagpatidog ka ti buok. Lakay. Agpatidog? Agpalongher? Uwen. Bagay mo met siguro. Ket medyo straight mo ti buok mo. Oh. Saan ka na talaga nagpapapukis? Kaya't ko nga paatidogem dayta. Mas bagay mo. Ay, sige bakit? No isuti ko nam. Sa anak karon nga mapa nagpapapukisin na. Wen, bayam ta siya klatat mangurnos ti buok mo kanayonin. Tapno na napintas ti langana ori no atidog. Sige bakit? Sikat ti makaam mo. Sikat commander eh. Apay data. Aguri ka saan ka maka... Anya data nga ikabil mo dito rupak. Basta. Nakalabar ka matlaan yan. Uwen. Sinabunam tarupam. Uwen, bakit? Tinusar mo nga sabon, dati ginatangkot Shopee. Dati gluta. Uwen. Oh, aguri ka. Andiyan ka rin data. Aguri ka. Basta. Mask da ito eh. Mask? Para anya data? Basta, pagpakinis ti rupa dito, yung pagpa-moisturize, tapos saan nga dry ta skin ti rupam. Tapos saan nga dry ta rupam? Ha? Idi ko, gimatang ka iti gluta nga sabon nga, pagsabon ko. Ketwin, andap na daldalos kamit laeng, kat kanayon ka nga mainitan, tunggaling kag talon, nakangiskisit ka. Oh, di kamit nga rod ag sunblock. Baam ta agorderak tot sunblock. Tapno no usare makanayon sakbay ka mapanag agtalon. Ha? Ala. Saan ka kutkuti Itapal ko deti mas diti rupam. Oh, po naglamiis. Kasta nga talaga dayto eh. After 15 minutes ikatekton. Sa mo ikaten saan ka gargaraw? No mabalbalin agkidem ka. Awan ti facial expression mo tapno saan nga makuti-kuti deta mask. Tapno ma-absorb na nga nalaing deta anana. Deta yung tamas. Absorb ta rupam. Wen? Wen bakit? Sige, no isito ko na. Ina ko ni titalon, bakit? Aguri ka. Si Mang pa deti order ko nga sunblock. Ha? Ag-apply ka. Apply am aming nga bagim. Aglalo ka di kati mainitan no yung kadyatalon. Unay mo ito. Umepek nga ta dito eh. Uwe, nagusar ka ti kastoy, nag-apply ka ti kastoy, ure mainitan ka, saan ka ngumisit? Angim nang isit ak mo ten. Angim, saan mo ten nangisit ka idi. Sipod idi nagsabon kay tiglo tatayon. Medyo pimudaw ka. O, tapno saan nga agsublit dati nga ngisit mo, ag sunblock ka. Api nga kudkudem ta ulong. Nabudong nga rin. Amumot nga sa anak nga nasanay nga longherak. At atidog ti bukon. May mayat, mas bagay mo dayta. Ha? Malawin ka rin. Sige nga rin bakit? Naku ni titalon. Ako ni ka. Jack pen ay apply diti sunblock. Huwing gayam. Nalipatak. Wen kasin yung ado dagiti banag nga naramid ko kinidelyo ayat ko la nga saan nga aglanglanga nga manalon ti asawak. Numakitak lang nga matidog ti kukuna ket adda daganaw na darugit na ikukwak adagos. Halos mamitlot makalawas nga ikak iti facial mask tungga sakbay maturog. Inaldaw nga pagsabunek iti kojik, pagdigusek, tibigat ken rabii. Pag-apply iti sunblock, numapan agtalon. Ken pinaatidog ko tibuk na saan ko nga saan na nga pinapukisan nga puta dayta ti bilin ko ken kuana. Wow lakay. Nakitam talangamon iti sarming? Ha? Uwen bakit? Kasla saan nga rin gasyak dito mas daawag ta.
Namin pinsan nga nagbaliw ti langak. O di ba mas bagay mo? Nagwagwapo ka, gaputa napudpudaw ka ita. At idog ti buok mo, bagay mo. Ken maysa, nadalus ka nga kitkitain, lakay. Wen nga rod bakit? Agyaman na king ka bakit? No talaga nga nadalusa ka ket. Awang nga rod ti barikot. No anya? Ket amumlatan bakit? Ha? Ay! Sika nga talaga, Delia. Nabangluak mo ten. Nadalusak mo ten nakit kitam. Mat siguro tagas na. Bakit? Wow. Malagip ko idi. Damo nga rabi ita, Delio. Idi aglang lang nga kapay lang nga manalon. Idi saan pa nga kasto langam. Nagdakkel ti nagbaliwam. Maya. Bareng babae ni ti kastoy. Ininot nga makarig na ka ti ayat kanyak. Awampay ka di. Uray basit. Adamit kitin. Iso nga, saan mo liliwayan ti agsapon iti gluta? Ha? Saan mo liliwayan nga agaplay iti sunblock? Ken saan mo nga papapukisan dati buhok mo? Na mabalbalin ko medyo medyo irabraber mo pa itabarbas mo. Ha? Sige, para king kamaya. Agyaman na, Delio. Nakaragrag sakak, Delio. Nakaragrag sakak, Metmaya. Saan nga kasta? Ha? Saan nga kasta? Anya? Kasi isuro ka ti pamayam. Kasi ka di manin ti kayat mo? Uuwin ko na mabalbalin, Delio. Di mo ka di kayat nga padason mo ti sabali nga. Sabali nga panang romansa. Tasaan lang nga di kayat mo. Maya. Isong amin ti kayat kong aramidem, Delio. Kasi ti paramid mo kanyak, idi damo ta. Idi honeymoon. Nga masansan nga, ipaaramid mo kanyak. Uwin ko Delio, please. Mas dawag no api nga ti mo kayat nga siyak ti dumiskarte. Adamot amok nga panang romansa. Kas ko saan ko kaya titingin? Ha? Ngamin kit anya? Basta, saan ko kaya titingin? Anya tikat? Diti barukong? Kasla idi? Iti barukong ko. Romansain na kiti barukong ko. Delio. Okay. Sige. Sige. Gusto na pumababakan. Sige. Medyo medyo isagid mo deta barbas mo. Nga umuna, sakbay mo to nga. Uwan amokon. Delio. Kasta, Delio, kasta. Delio. Delio. Agdatakan. Ha? Agdatakan, rabawang ka.
Baka kaya't mo siyak mati akirabaw, no? Siyak mati agtrabaho. Tapno saan nga kanayon nga sikat akirabaw. Kayat kung siyak akirabaw. Iti kanyak mat laing nga kan. Baka kaya't mo mat nga te agrelax ka lang. Ta siyak ti mabannog. Siyak ti agsakit ti tumtumeng na, siksikat na. Ha? Ay, adumit ti amok nga posisyon. Adumit ti style ko nga amok nga makaparagsaking ka. Ipadas na mat Dagiti amok nga sa bali nga posisyon. Bakit? Saanin? Dila kaya't ko kat siyak ti akirabaw. Sipo di nag-asawa ta. Saan ta pa nga napadasan ti sa bali nga posisyon? Sabi ko mata maawatan na. Isulaing ti kaya't ko nga posisyon. Delyo. Patalikod baka kaya't mo. Style dog baka kaya't mo. Mayat, tapno papadasan mat. Baka kahit mo patakder, pasigig. Uno saan, baka kahit mo ibaklay ko digita gurong mo, iti abagak. Saanin? May salain ti kahit ko. Ha? Sige. No iso ti kahit mo, Maya. Iso ti mapasamag. Agyaman aktelyo. Agdata kang arutin. Baka kahit mo, sumango ka dyan, tali ko danak. Mayat pwede ka siya Saan? Ha? Isulat kahit mo? Aksinango ta? Isulaing ti kahit ko, Delyo. Sige. Mabaling ka di? Nga niya. Nga, iwakray mo tabuok mo? Ha? Ikatem tapunggos mo? Ay, maanak kami, kaming komportable nga saan nga nakapunggos na. Sa anak nga nasanay nga at idog tibok ko. Please. Sige. Sige, no iso ti kayat mo. Agyaman ak Delyo. Data. Maya. Delyo. Delyo. Bayat nga kabalyuak. Agkam ti barugong ko, Delyo. Sige, Maya. Delyo. Agyaman ak unay. Lakay. Agyaman ak mitking kabakit. Masansa na kasta ti mapasamag kasinyong. Intultuloy kulata ti araramidyak iti asawak. Iti panang ti ayat ko nga iti panang balbaliw ko ti langana. Ngano agkanaig kami siyak dati kayat kulaeng nga mapasamak ti masurot. No anyat kayat ko posisyon, no anyat kayat kong aramiden na kanyak, isulaeng ti aramiden na. Nga jak impagarup idi nga ada sa bali nga pangipapanan ti asawa. Iti maysa nga malem nagawid isuna iti balay mi. Api nga di ka nag-apply iti sunblock sakbay ka nga napan iti talon, ha? Delyo? Ha? Saan nga kasapulan? Alangan ba't kagnanayon latan nga aramidig dayta no inak iti talon. Naskin laing at tapos saan ka nga umisit. Kakaasik ka lang nga ng papapudaw king ka. Kinabi nga pinakisayam tabuk mo. Dimit ko naking ka nga saan kagpapapukis? Sa imbagak nga saan ka gaahit? Ha? Nga pabingbingin pa'y tabarbas mo. Ni man niya tinaramid mo. Ni inahit mo. Sakit saan ka nga agus usarin ti sabon nga glutatayon? Gimatang kat safeguard ta iso pagsabsabon mon? Taapay! Apay, Delyo! Apay! Basta,
Jack kayatin nga usaran da kita. Ha? Aniya? Api nga di mo kayat ko, ma. Ibaga man kanya, anya nga rason no api nga di mo kayat nga usaran da kita? Ha? Delio? Taapay. No kadi Jack usaran da kita. No kadi saan nga atidog tibok ko? No saan ko aramidin, dikit-dikit mo aramidin? At agbaliw? Anya? Inaramid ko met ti amin. Maya. Api ti amom jak amu, ti aramidin? Api ti amom jak amu, ti amin? Delio. Inaramid ko ti amin. Amin na kayat mo. Ore no amok. Nga aramidem kanyak ti kastoy tapno agbalinak nga aglanglang nga Richard. At kayat mo, ti imatang mo kat siyak ni Richard. Kayat mo agpada kami kin Richard nga atidog tibog na. Kayat mo napudawak mo nakaskin ni kasinsin ko nga Richard. Ti kayat mo nadalusak ng kita nadalus dagiti kokok. Ti kayat mo barbasa nak. Apay ti amom jak amo tiraramidin. Delio, nga minaramid ko lata. Nagpautuak ka. Nga puta ipatpatay ka, Maya. Nga puta mangnamnamaak. Nga babain ka dayto, ino aramidik amin na kayat mo. Masursuro nagtumitlaing nga ayaten. Delio, ang masipod idi nagkalay sata. Jack pa'y pulos nangiking ka nga imbagang nga ayaten nak. Uri no ibagak nga ayaten kaawa na pulos tinauri ko nga supaapak mo. Awan pulos tinauri ko asungbat mo. Nga ibagam ko mga ayaten nakmet. Delio. Sagad makaungot ka. Ngayon isubsublik ti dati nga langak. Gaputa na umaakon. Naumakon nga agpangpanggap nga siyak ni Richard. Naumakon nga agpautokin nga mga ramid amin na kayat mo tapno laing agbalinak nga kalangalangan ni Richard. Naumakon nga puta jakmet la maurayin nga ipatignak, Maya. Naumakon nga puta gingga itakit ni pelaing Richard ti patpatig mo. Delio. Iso nga isublik ti dati nga langak. Isublik ti dati nga langak. Awan na pulos ti agbaliw, ti kinataok, ti ugalik. Kinsaan to pulos agbaliw, ti panagayat ko ka, Maya. Ngimbay anak ko mga agpakatotoo iti bagik. Isublik ti dati nga langak. Gaputa isot ti kayat ko. Isot komportable para kanyak. Kitnuman ayaten nak. Ti kayat ko masursuro nak nga ayaten gapu kanyak. Saan nga gaput aglanglangak nga Richard. Delio. Delio. Palubusan ka nga mga ramid ti kayat mo. No saan ka masursuro nga ayaten, Maya. Kit di pailaing Richard ti patpatig mo. Nadamag mo met siguro nga nagsinadan kini Jasmine. Nawayakan. Delio. Nawayakan nga magsinubyanan keng kuala no kayat mo. Angim no maamiris mo to. Maamiris mo to nga at damit panagayat mo kanya. Adaak to na dito. Delio. Angim numan. Numan nagsubli ka kay ni Richard. Awatik ti amin. Taak lunek.
Nadyak ka ba ilang agbalin nga Richard? Siyak ni Delio. Siyak ni Delio. At sabi ko pata, dahito nga Delio tiyayatim. Saan nga ti Delio nga aglaglang nga kakaskin ko. Delio. Nawayakan, Maya. Nawayakan. Nawayakan yun kini Richard. Diyak maawatan, iditirik na kasin yung apay nga. Itilikodan ti kinasaya at ti asawak. Itilikodan nga ipatpatig na unay-unay ni Delio. Diyak lata masursuro nga ayatin. Aglalo iti tanamuak na nga nawayaman ni Richard nga nagsinadan iti asawa na. Kaslada pasit ti pusok nga naadaan iti namnama nga da kamin tumetlaeng kini Richard iti agkatuluyan. Pimanawak nga rod iti balay ni Delio. Inalak dagiti aruhatek. Nagsubliak iti balay da Uncle Timing kini Kasinsindona. Ket ditoy nga imbagak kadakwada ti panggep ko. Anya? Ay nagtanga ka mo ten barasang ka. Ada asawa mo. Nakasasaya at ti asawam. Uncle, gusto ni tatang Kasinsin. Anya ko matinaramid ni Manong Delio king ka, tapno nung kasta nga aramidem ti kasta king kuana. Gaputan na amuam nga nagsinan da Richard ken Jasmine. Isinamet ni Manong Delio. Gaputa, ibagam nga, saan mo met nga ipatpatigisuna? Ken uray pa imbaga na Kasinsin nga waya-wayaan na kayon. Uray pa imbaga na nga palubusan na nga agsubli ni Richard. Saan mo ko mga inaramid gabuta? Among nga madi. Andiyan at marik na ko man ni Manong Delio. Ken ti pagarup mo ka di? Gaputa na wayan ni Richard nagsinadan iti asawa na? Agsinubyanan kayo? Ket saan nanto nga aramiden manen tinaramid na ken ka? Kasinsin. Apay ti amom, di nakanto manin liputan dahi nga Richard. Nakasaysaya at ni Manong Delio ken ka. Diyak maawatan direk. Diyak amo kasin yung noape nga kastoy ti pusok. Diyak maisuro iti. Diyak maisuro agayat iti sabali. An panunutek ngamin dahi dilim mga atawen nga nasurok nga naglabas mi kini Richard. Ikumparak iti makatawen laeng nga panagden nami kini Delio. Ad-ado nga amang dagiti nararagsak nga panawen mi kini Richard. Ado dagiti linakam ko nga agkakadakes nga sao da Uncle Timing kini Kasinsindona. Gaga, tanga, duldog, maag, agmauyong kansan. Nakamarmartir ka, sikat ka duduldugan ng ti amin nga duldog Kasinsin. Ay, unay kagkaanakan. Imal alaam aya. Nakatangtanga ka. Sa anak ko mga agungay. Ang nalabas da ito yung naramid mo. Uncle, ipatpatig ko kami ni Richard. Ipatpatig? Sige, ipatpatig na ka de. Kasanon no, agsinubyanan da mo lang iti asawa na. Kat, magisinubyanan ka mo, kani Delio. Kasanong karoda no, di nakanto kaya din. Apay, anya launay na ya. Tiada ka dahi nga Richard gaawan kini Delio. Uncle, tsaka mo, Uncle, tsaka mo.
Ay nakasinsin, agsubli ka kin Manong Delio. Sakbay nga maladaw ti amin. Kaslaawan ti rupak nga sarangkon kini Delio. Kasinsin. Ay na. Maawatan ka Gaputa, nalabis na naramid mo kasinsin. Angin, asawam tulatan ni Manong Delio. Ken nasaya at ti asawam. Maawatan na ka. Ken, sursurwem ko man nga ipatigisuna. Ay na, nakatangtanga ka kasinsin. Nakatangtanga ka nga talaga. Iti agdama kasin yung jakpay nagawid iti balay mi kini Delio. Mabainak. Aglalo ket nailaw anak iti may isang rami. Maya, intamanan na. Intamanan iti paborito tanga papapanahan. Gundawayan ta ita, tanawayata nga duwa. Richard, diyak kayatin. Ha? Anyo tikay mo sawen? Naamiris ko nga mati. Naamiris ko nga bidot tinaramid ta. Uwi nang adara pasamak ka datan. Ituloy-tuloy tan. Saanin? Tsakayatin. Gusto day jayin. Saan ko mapikid di nga rumbeng nga napasamag day jay? Isardeng dan di amin. Kadikarik ini bagi ikading ko nga. Pudde ko di anyaman nga relasyon nga dakadata. Ano mabalbalin ka dyan kaya't nga makita ka pa, Richard. Ha? Maya, di ka dinaragsak nga nawayata manin? Ha? Oh, marami tati kay kayat ta. Pakawanin na, ladingitik ni saanin, Richard. Saanin. Uwen kasi niyong dahi tatidak kalabidot ko. Nagpasulisogak. Nailaw anak iti may sang arabi. Nga ada na pasamak mi kani Richard. Bayat nga si kakasar kami. Uri na imbaga ni Delio nga nawayaak nga pinalubusan nak nga makisinobyanan nga naamiris ko nga madi. Naamiris ko nga bidot. Kaya't ko tiyag sublikin ni Delio nga mawahalin ti rupak nga isarang ko. Diyak kaya't nga makiden na aking kuhana. Nga, agden na kami. Nga, agul-ulbudak ken kuhana. Diyak bet kaya't nga ipudno ken kuhana. Amangan no dinakton maawat pa'y. Numamuan na nga ada na pasamak mi kini Richard. Agbababawi akman nga mamuk analadawen ti amin gaputa saanin nga maibabawi pa iti napasamak mi kini Richard kasinyong. Dahil talaunay ti parikot ko. Kasano ka di nga makabawi ak ni Delio. Kasano ka di ti aramidek. Anya ti aramidek tapno no makasubli ak ken kuhana. Nga awatin na nga bukal iti po. Nag-amo ka kasi niya. Makunkonsensya nga jak maawatan tirik na. Ang imitan na amiris ko nga ni Delio ti patpatig ko. Dahil ti nga rod ti pakasaritaan ti parikot ko kasi niyo. Kasi ko nakitay jak maawatan di riknak, yang maawatan dahil ito nga kasasaad mi nga gasawa. Lawlawagan nyo man ti panunot ko. Ada ka di pa inamnama nga may sublimi, weno maawat nak ni Delio, kalpasan ti amin. Iyo na akong di agyaman, kadagiti makaited ti balakat, di agyaman akmet keng kakasin, di anos ken laing mga nangibasa to'y
makasalita amok nga kaguradak dagiti kaadungan nga nakangeg gaputa aklunek nga dakes tinaramid ko angin nagayatak laeng nagayatak laeng. Sabay ko matadamat na ibati na nga adal liwliwaken pagsarmingan ti biyag na iti surat ko pa kadagiti padak nga din nga kinagbuya. More power to your program kasinyong and God bless everyone. Hala, uray no dal may bagayo nga madikanyak lakamek nga awan iti nasakit abakrang ko gaputa amok nga deserve ko. Tupay kasta, gyaman na kada kayo. Dati, ag problema pagayam yo, maya, iti bangged abra.